Kuneti, un doro baka na Wi Lespeki Nyunsu ini Sranantongo. Tide na 3 dei wroko, 23 fu a mun december 2020. A de so taki wan sma meki contact nanga STVS, èn a sma disi taki fa we, wantu dresi di den sma di abi na siki aids, a dresi disi no de. A ben de so taki a sma disi mus ben go na dorosei kondre fu go suku na dresi. Te so fara, dan a taki fa efu a no abi den dresi, dan a de so taki a kan kon moro siki of noso dede kan fadon. Un meki kontakti nanga wan fu den sma, den uma di e hori en bezig ini na programa di den kari a Nationale AIDS Programma. Dati na wan orga san e hori den bezig nanga sma di abi na siki di den kari aids. Den e sorgu, e luku taki omeni sma ini Sranan abi na siki disi, fa e go nanga den, efu den teki, efu den kisi den medicatie tapu na juiste momenti, fa den sorgu ook tu taki den sma di abi na siki disi, taki den kisi na juiste advies te den go na datra, efu den abi yepi fanowdu nanga wantu sani, wroko fasi, ma ook tu a fasi fu gosontu. Den siki kba, ma dati no wani taki taki den no man libi nanga a siki di den kari aids. Te nanga so fara dan wan tekort no de a misi disi taki, ma wan kenki kon feni presi. Te wi e taki wan kenki, dati wani taki wan dresi de di den man kan vervang of den sikisma disi kan gebruik. Te e go abra a dresi disi, dan wi e kari en raltegravir, dati na a dresi di den man kenki. Den man kenki na dresi bika a dresi disi diri, èn furu sma no man go pai a dresi te den go a apotheek. Te wi e taki diri, dan wi e taki abra 750 dala, US dala, den man mus bai a dresi disi. Èn a besluiting meki of teki taki den man o kenki na dresi wan moro bunkopu wan, ma a abi a sem effect. Sma no man krutu taki den o kisi tra siki of tra sani o du den te den gebruik a tra dresi. A tra dresi di den kari dolutegravir, dati na wan fu den tra dresi san den sma kan gebruik tegen a siki di den kari aids. Te nanga so fara, dan de so taki a misi fu na orga, misi Monique Holtuin, taki fu sma no e go hamster te den go a apotheek. A dresi de nofo. Winsi fa a covid pandemie e sorgu taki son sani e vertraag ini a kondre, ma problema no de. Den sma di fanowdu a dresi disi, den o man kisi en tapu na juiste momenti. A misi disi e taki tu fu den sma disi sa hori densrefi tan nyan bun, èn dan ala sani o waka na fa. Te den go a datra, sorgu dati den bescherm densrefi ini a ten disi fu a covid pandemie. Wan sani di den kari taki mama e lasi libi, baka di a gi, a tyari libi kon na grontapu, dan de so taki wan reden fu a sani dati de. Te wan mama kon lasi libi na datra tafra, dan de so taki wan fu den reden, wan fu den oorzaak na taki a e lasi furu brodu baka di a tyari wan pikin kon na grontapu. Dati na wan fu den sani san e sorgu taki wan mama kan lasi libi. A de so owktu taki tra oorzaak de, sanede wan mama kan lasi libi tapu datra tafra. A de so, difrenti sani e plei wan rol te wi e taki abra pisi-tori disi. Wan misi ondersuku na pisi-tori disi fa a sidon ini Sranan te a e go abra mama di e lasi den libi tapu datra tafra, te a e go abra tyari wan pikin kon a libi, dan a e go abra difrenti sani. Son leisi na nyan fasi, efu a mama no e nyan bun, dan kan de so taki a e lasi furu brudu, of a no e overleef en baka di a tyari wan pikin tapu grontapu. Tra sani e plei tu, a ekonomia situatie, monitori, te wi e taki abra monitori, dati kan plei wan rol tu taki a mama no abi nofo moni fu sorgu taki ala sani fu en srei de tapu na juiste fasi, a kan go a datra tapu a momenti di fiti fu go a datra. Ma owktu taki ala sani te e go abra nyan bun, Furu gruntu, furu froktu, so wan mama fanowdu ini en aladei libi te a de nanga bere. Dan a de fanowdu taki wan mama e luku a pistori disi. Owktu dati a mu go na datra, tipi a drai fu go check efu ala sani fu en de bun. Son leisi wi e yere umasma e taki, mi leki man no sabi, ma mi yere taki umasma e taki te a de so fara taki a pikin mus kon na grontapu, dan den abi lasi fu hei brudu. Èn dati kan sorgu owktu taki wan mama kan lasi libi fosi a poti en pikin tapu grontapu of baka a poti en pikin tapu grontapu. Dus a de voornamelijk taki mama zowel papa e go na datra fu check efu ala sani de bun. Ma owktu taki den tan nyan bun. Wan misi sa du ondersuku abra a pistori disi, dati en nen na misi Lakshmi Koudan, tapu 10 nanga 7 fu na mun december disi, dan a misi disi studeer af na Wetimankondre tapu na onderzoek disi, a veld di den kari moedersterfte in Suriname. Te wi e taki abra moedersterfte, dan wi e taki abra mama di kon lasi libi na datra tafra te a e go abra wan pisi bevalling. Den mama di mu tyari wan pikin kon na doro, den mama disi te den kon lasi libi na baka a bevalling, dan de so taki a misi disi ondersuku na pisi disi bun, fa a du kon taki den mama disi e lasi den libi. A de voornamelijk taki wi leki libimakandra e tan yepi mama di abi a yepi fanowdu. Kon un no libi den èn kon un sorgu èn wroko taki furu mama no sa lasi den libi te a e go abra a pikin disi, te den mus tyari wan pikin kon na grontapu. Kon un yepi den makandra fu sorgu taki den nyan bun, den go na datra op tijd, èn taki den gesontu srefi leki mama mus bun. A de so taki granlanti ben tyari boskopu na fesi a wiki di psa, taki wantu pasi ini foto den bo tapu den pasi fu voorkom taki file bo de ini Paramaribo centrum leki fa den e taki en. Ma now un si taki sensi den man tapu den pasi sensi 2001, dati ben de munde di kon psa, dan un si taki na now juist a file e de ini foto srefi. Èn sma e krutu taki den gwe uit oso wan bepaalde ten, ma now a gersi na 2 nanga 3 yuru den mus knapu wakti ini wan file fosi den doro a presi pe den mus go. Èn leki fa a de so taki esi den lanti stort, dan un kan ferstan taki presi o druk, foto o druk, wenkri o druk, den sma wani go bai den sani fosi kresneti. Èn nanga a drukte disi sa kon ontstaan, den sma e krutu taki fa we meki granlanti luku wan fasi fu den opo den pasi baka, èn taki a sani kan waka moro switi, bika un sabi wan lo sani no e orga moro of wan lo sani no mag orga moro. Dus den sma e taki file no sa mus de. Ma now fu di den man tapu difrenti pasi, dan de so taki na now fosi yu o kisi den file, bika sma wani go bai den sani, den wani sla den sani op, bika a ten san wi e go miti, den sma e kari en a pinamun, dan den sma wani bai den sani poti na seisei. Vandaar taki pasi sa druk owktu fu den sma disi, ma den aksi granlanti fu den luku a pistori disi moro fini, èn fu tyari kenki kon fu file no sa de moro, bika a no switi so, yu mus go na wan presi dan yu mus sidon omeni yuru langa ini na file fosi yu doro a presi pe yu fanowdu fu doro. Lantiman, un hori rekening owktu taki te un e go na strati, un check luku o lati o gwe, o te o gwe, pe yu mus go, fu yu suku a moro syatu route fu yu man doro yu bestemming. So un kan voorkom owktu taki file no sa de moro mindri foto. Tide mamanten dya nyunsu doro STVS direktoro taki granlanti stop na programa di den kari 1 voor 12 tapu a nationale zender. Direktoro abi sori na taki dati no de so, ma sani no waka na fa te e go abra a pisi pai di den sma disi mus pai kon miti STVS. Kon un go arki san masra abi sori na abi fu taki. Di mi kisi na boskopu dati masra Vesmale de na wan tra station pe programa e gi tu. Dan mi ben de ini wan vergadering, ma mi kisi wan telefoontje. Èn mi arki, maar mi no arki ala a programma fosi a kon einde. Ma yu sabi nanga a nyun fasi fu grontapu now, dan san yu taki, san kon ini a gemeenschap san grontapu yere, a de fu go arki baka. Dus dan mi go arki baka. Èn mi yere wantu sani pe mi aksi misrefi nanga san Masra Vesmale de bezig. Want mi yere sani pe yu e aksi yusrefi fan fa wan sma kan tyari ensrefi so tapu wan fasi. Mi no sabi nanga sortu bedoeling, mi no sabi, toch? Ma mi mus taigi yu taki ini a laatste wiki fu november, dan mi kisi wan brifi baka di mi nanga Masra Alvin taki leki directeur fu communicatiedienst Suriname. Want un kon si wan rekening dyaso san mus pai èn un begrijp dati na lanti ben e pai a programma, a kosten fu drai a programma dyaso na STVS. Wan sani di e plei tu te wi e taki abra a programma di no kan, di no e zenden uit moro tapu STVS, a de so taki directeur fu STVS no feni officieel papira san pe knapu taki granlanti o pai den uitzendkosten. Den uitzendkosten, dati wani taki te yu wani drai wan sani tapu tv, na tapu Aluku dosu, yu mus pai wan bepaald bedrag fu sorgu taki a sani san yu wani den man si of san lanti mus si, taki yu e pai wan moni, èn dan a zender, a STVS ini disi, e sorgu taki a programma dati e kon na Aluku dosu tapu wan bepaalde ten. Ma efu papira no de fu si of pe mi kan taki fa e luku papira de, disi na den afspraak di meki, èn disi na den afspraak gi san, na den afspraak na san unu mus hori unu fu STVS. Kon go arki san Masra Abisoina abi fu taki moro abra a pisi tori disi. Te yu kon yu si wan rekening a mus pai, dan yu mus seni a rekening gi granlanti. Dus so mi nanga Alvin kon taki, èn a sori mi taki boi, wi o pai den rekeningen fu a yari disi, want un kon si wan rekening fu bijna 50.000, om precies te zijn 44.000 zoveel SRD. Dus dan un taki a tori, Masra Alvin taki luku, wi o pai te nanga a moment disi, ma dan mi o skrifi, want mi no abi a moni moro fu pai a paiman disi. Toch? Dus so un taki, mi bel Masra Vesmale leki wan tra libisma, want na wan partner, yu sabi. Dan un taki a tori, mi taigi en taki ma luku, kon na mi meki mi nanga yu taki. Masra Vesmale kon tapu 2 december dya na mi na kantoro, mi nanga a OD sidon, a kon nanga wan financiële man fu a stichting. Mi leg en uit taki luku, disi, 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 ma mi e draag a programma wan warm hart toe, misrefi e luku a programma, èn bun furu sma ook tu, un sabi 1 voor 12. Dus meki un luku san na den fasi san de fu sorgu taki a programma no tapu, want persoonlijk mi no bo feni en bun. Ma efu lanti taki of CDS taki den no man moro, dan wi e luku wan tra oplossing. Masra Abisoina ben kon nanga wan oplossing, committee Stichting 1 voor 12, taki we, un sabi taki a programma disi sma e luku en furu èn abi wan sociaal karakter. Dan unsrefi leki STVS wani kon miti unu nanga wan, taki wi e pai wan moni san eigenlijk un no mus pai, ma wi o yepi tapu wan fasi. Èn di a yere taki, di boskopu miti en tide mamanten taki Masra Vesmale fu Stichting 1 voor 12 taki wan tra sani na wan tra zender, dan a taki fan we, mi no denki a e klop nanga san a masra disi taki. Un mus ton baka fu luku èn arki fa wi o go moro fara. Kon go arki san Masra Abisoina abi fu taki. Dus Vesmale kon, un taki, mi taigi en taki luku, wi o bestudeer san un taki dyaso. A kan taki wi o gi yu wan tra tarief fu pai, of wi o luku wan, efu unu kan suku adverteerder so fu dek a kosten fu a uitzending. Want leki STVS, mi no man permitteer en fu drai programma gratis gi sma. Mi kan gi yu wan tra tarief. Want unsrefi e suku moni, a bedrijf abi moni fanowdu, a bedrijf de ook tu ini wan financieel probleem. Dus dan un taki, 14 december, mi seni kari Masra Vesmale baka, a kon na mi, 11 uur hadden we die afspraak. Un sidon, un taki, mi taigi en taki Masra Vesmale, luku, Mi feni wan optie, mi o gi yu wan sociaal tarief. Un doro na a kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo. Mi e winsi wan switi neti go moro fara. Un tan bun èn un tan kibri unsrefi tegen a takru siki di de kari COVID-19.